Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ saddevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akā abhipūjayāmi. Tammahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tammahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tammahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhitappayādikhedhasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāmi saṅkhataṃ. Puññaṃ mayā yaṃ bhamasamupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Kesapariññāya dharamāno so bhagavā. Evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ gāthā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyā paññāyetāti. Tīrāparinibbutамpi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ sattā akālasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavanti brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. Yāvatā sattā abaddhā vā dvibaddhā vā catuppadā vā bahupadā vā rūpino vā arūpino vā saññino vā asaññino vā nevasaññīnāsaññino vā, tathāgato tesaṃ aggamāgāyati arahaṃ sammāsambuddho. Ye kho buddhe pasannā, agge te pasannā. Agge kho pana pasannānaṃ aggo vipāko. Yāvatā dhammā saṅkhatā vā asaṅkhatā vā, virāgo tesaṃ aggamāgāyati. Yadidaṃ madanimmadano pipāsavinayo ariyasamuggāto vatthuppacchedo, taṇhākhayo virāgo nirodho nibbānaṃ. Ye kho virāgadhamme pasannā, agge te pasannā. Agge kho pana pasannānaṃ aggo vipāko. Yāvatā dhammā saṅkhatā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo tesaṃ aggamāgāyati. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ye kho ariyamaggadhamme pasannā, agge te pasannā. Agge kho pana pasannānaṃ aggo vipāko. Yāvatā saṅkhā vā gaṇā vā tathāgatasāvakasaṅgho tesaṃ aggamāgāyati. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, puggalā. Ye kho saṅghe pasannā, agge te pasannā. Agge kho pana pasannānaṃ aggā vipāko abhiññāya. Kho so bhagavā dhammaṃ deseti no anabhiññāya. Sanidhānaṃ dhammaṃ deseti no anidhānaṃ. Sappāṭihāriyaṃ dhammaṃ deseti no appāṭihāriyaṃ. Tassa kho pana bhagavato abhiññāya dhammaṃ desayato no anabhiññāya. Sanidhānaṃ dhammaṃ desayato no anidhānaṃ. Sappāṭihāriyaṃ dhammaṃ desayato no appāṭihāriyaṃ. Karaṇīyo ovādo karaṇīyānusāsanī. Alañca pana no dutiyā alaṃ attamanaṭṭhāya alaṃ somanassāya. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno saṅgho ti. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahāsamaṇarājā yo paramānucito varo, dhīro jetavanaramavihārī cakkhivañsiko, vāsukipuppanāgo va paṭhamakkhattiyo raso, sambuddhasāsanaṃ aggaṃ upaṭṭhamphi tumicchataṃ. Varena vitaraṭṭhena niyyāniko dasāsane, mahāsaṅghassa raṭṭhasmiṃ sattamo parināyako. Esohi buddhasatthe ca rājasatthe ca kovido, niruddhisattakusalo kusalo kāyabandhane. Bāhubandhe nibaddhita aggassā rasavaṇṇite, te yāvajjāpi sotūnaṃ bhikkhūnañcupkārakā, varadāyā bhūtā ca jātisāsanavuḍḍhiyā. So buddhasāsanasseva ratanapuriso varo, ratanakavicettassa raṭṭhassa sāsanādhajo. Sahapajātiyānāmasamācāyekacandasā, vaḍḍhanadhammakammago loke iti suvaṇṇito. Taṃ jayarattasaṅghānaṃ mahākirtiguṇāvahaṃ, dvisatāni ca vassāni etassa jātagārato. Ajjeva paripuṇṇāmi taṃ raṭṭhassābhimaṅgalaṃ. Rājā ca bhikkhusaṅgho ca rajjapālī ca dayyikā, pamodantā karontedha mahāvā ekato. Aṭṭhatiṃsānubhāvatuññakirtiñca assapakāsituṃ, anumodiya sobhāgī puññassa hotu sabbadā ti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. วันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระบรมราชโอรสในสมเด็จบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ครบ 20 ปี ขออาราธนาท่านพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ วัดพระเชตุพน พร้อมด้วยคณะอุบาสกอุบาสิกา สาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมในพิธีทำวัตรเช้า และมหาเถรคมได้มีมติ ว่าเนื่องในโอกาสมหามงคลวันคล้ายวันเฉลิมพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเจ้าทีปังกรรัศมีโชติในวันนี้ ขอให้คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาได้รวมกันเจริญพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล หลังจากทำวัตรเช้าเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอนิมนต์ท่านพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ วัดพระเชตุพนทุกรูปและญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้พร้อมกันตั้งจิตอธิษฐานเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล สืบต่อไป ณ บัดนี้ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo iti me เดี๋ยว อะไรนะ เดี๋ยว ท่านพระครูชุมนุมเทวดาซะก่อน Sacchaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ, parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anākulā māni etam maṅgalamuttamaṃ. Viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. apussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭīghasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā piyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirisapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato loku lokavinū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sirisiddhimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇā Aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamantassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttaraśatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca พระเจ้าอยู่หัว และทุกพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญ โดยเฉพาะที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมิโชติได้ทรงบำเพ็ญตลอดมา และที่คณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนวัดพระเชตุพนทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมิโชติได้ทรงเจริญ So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho viruḷho buddhasāsane, arogo hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ในโอกาสที่คณะสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้น ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติในวันนี้ ซึ่งคณะสงฆ์นำโดยเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์ อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้เจริญพุทธมนต์เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปก็จะได้ถวายไทยธรรมข้างล่างนะครับ ฉะนั้นรอเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นได้ลุกก่อน ทุกรูปอยู่กับที่นะครับ ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นมีเจตนาปรารภว่าเมื่อได้ครบรอบคล้ายวันประสูติของพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ให้จัดพิธีถวายพระราชกุศล แล้วก็ถวายพระกุศลเป็นประจำทุกๆปีไป ฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้น ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลปัจจุบัน และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นั้น เจ้าพระคุณสมเด็จนั้นได้มองเห็นสิ่งนี้ จึงให้คณะสงฆ์นั้นได้จัดพิธีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เป็นพระกุศลแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วย ฉะนั้นในโอกาสที่สำคัญเดือนหน้านั้น เดือนพฤษภาคม ก็จะได้จัดพิธีเพื่อถวายพระกุศลในวันที่ 4 อีกครั้งหนึ่ง ก็จะนิมนต์พระภิกษุสามเณรลงมาเพื่อเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่ 4 เวลา 17 นาฬิกา ซึ่งเป็นวันบรมราชาภิเษก ซึ่งจะได้ระลึกถึงที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงเสด็จมาวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้ ฉะนั้นในโอกาสนี้เจ้าพระคุณสมเด็จนั้นจะได้กลับแล้ว นิมนต์ทุกรูปนะครับ นิมนต์ถวาย ยืนข้างในที่นั่งเก้าอี้ ยืนถวายการต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จครับ ยืนส่งครับ ยืนส่งครับ ขอพระเถระ